Adeknya si Kumia si Mamat. Namanya siapa, Mat? Lela. Namanya siapa? Bu Lela namanya. Heeh. Bu Lela. Tadinya tinggalnya di mana? Enggak sih, ada di sini. Nah, tuh bener pas itu namanya. Bener jadi dua yang budek nih, Pak RT 1 ini atu. Kenalin. Pak RT saya. Saya RT di sini. Lah makanya itu yang salah orang sekarang ini di rumah Eti Sumiati ini siapa perempuan ini datang tanpa laporan sama kita. Kita kan perlu curiga. Ada lakinya atau tidak? Saya belum tahu hal itu, Pak RT. Ada. Bagaimana? Ada. Belum tahu. Wah, Lakinya tinggal situ juga. Nggak tahu ada lakinya apa tidak. Itu saya juga nggak tahu. Tapi dia suka datang lakinya. Kemana? Di situ lakinya. Jadi menurut keterangan yang saya tahu sih ya dikata ada lakinya. Lu jadi nanyanya sama gua sih. Nanya sama si Eti ntar sono. Sekarang lebih baik begini, Li. Kita pengen tahu penjelasannya, ya enggak? Eti. Identitasnya dia siapa? Kita jangan ke rumah Sleman dulu. Mendingan kita ke rumah Eti dulu. Tunggu dari tadi ngajak ke situ. Ntar sore, kira-kira yang pada kos datang di situ, di kos di situ, datang, nah di situ kita periksa. Siap, RT. Di rumah Sleman. Siap. Siap, saya siap. Ke rumah Eti dulu sekarang. Iya, gua siap. Lu males juga sih. Lah orang siap. Siap. Yuk kalau gitu. Mari, Pak. Gimana? Sekarang. Sekarang aja. Yuk. Ayo. Kita... Pokoknya bukan apa-apa. Kalau emang yang dibikin resah kampung kita, ambil tindakan sesuai hukum. Bener kan? Tujuan lu ke situ mulu sih. Tujuan lu ke itu mulu, itu mulu. Lu demen banget Eti sih lu. Lu aja lu pergi, gua nggak usah ikut dah. Kupas, kulit dikupas. Apaan? Kulit dikupas, masa sama kulit-kulit di Mamat. Kan udah. Tapi sama kulit, jangan kulitnya nih, kacangnya. Hebat juga sekarang ya. Ya gitu dah, Pak RT. Mat. Mat. Bagus kayak burung tilang lu, Mat, gitu. Ini lagi. Ini orang tua begini jangan lu ledek dong. Gua raka lu. Iya, bukan ledek, habis gua dorong-dorong nih. Nih, gua baru lihat siapa nih? Bu Lela. Jadi nenek dari emak. Dari mana? Nenek dari emak. Namanya siapa? Mau kemana? Tahu, nggak ada. Nggak ada apa-apa. Kupingnya gini. Kupingnya. Nih, nih. Ah, Oma. Bukan? Oh. Ya, dua ada yang budek dah. Siapa? Ini jadi termasuknya kumpi lu nih ya? Kumpi. Jadi kumpinya si Mamat ini. Ini ya, ada di sini gua baru ngeliat nih. Sama, katanya si kumpinya si Mamat. Namanya siapa, Mat? Lela. Namanya siapa? Bu Lela namanya. Heeh. Bu Lela. Tadinya tinggalnya di mana? Enggak sih, ada di sini. Nah, tuh bener pas itu namanya. Bener jadi dua yang budek nih, Pak RT 1 ini atu. Kenalin. Pak RT saya. Saya RT di sini. Ya biarin dia diri di situ. Iya. Berarti udah kenal dia. Orang kata biarin diri di situ, gua kenal. Nih, ada di sini nih. Memang tadi kampungnya di mana? Ya enggak. Apa sih? Dia nanya. Kampungnya di mana? Sebelumnya tinggal di sini, tinggalnya di mana? Berdua. Berempat sama gua. Ah, di sini udah berapa hari? Di sini berapa hari? Kan capek ngomong berapa budak jadinya kan? Iya. Bagus. Iya, bagus. Jualan aku udah bagus aja. Biar tua kan masih normal. Normal bagaimana? Budeknya sama sama Pak RT. Sebelumnya tinggal di sini. Lu ngeledek gua lu. Ngomongnya kemarin ledek gimana sih? Tinggal di mana tadinya? Umur berapa? Apa? Umur. Capek gua ngomong sama dia nih. Tadinya tinggal, saya Eh. lihat. Tinggalnya di mana? Ya, ini sini aja nih tuh. Sebelumnya di sini di mana tinggalnya tadinya? Hah? Apaan sih nih? Dia ngomong. Ya maklum orang begitu. Udah masih punya laki? Belum dong ke pasar. Iya. Laki lu jual di pasar. Sekarang lakinya mana? Belum beli apa-apa. Oh, kok nggak diajak? Nah, ini Nggak ada yang belanja. Ya maklum. Nah, pas betul. Dia ngetan, dia ngulon. Memang di sini RT-nya saya. Murah. RT di sini lingkungan ini kamu bengek. Emang murah ya? Iya, murah. Iya, semua juga pada kenal sama saya. Iya lah. Bagus dia budak, gua gagu nih, Mas. Heeh. Orang masih tepat. Tepat bagaimana sih ya? Burung ngomong nggak tahu akur. Umur berapa sekarang? Umur. Bilangin umur, nanya umur. 70. Oh, umurnya baru udah 70, Pak RT. Umurnya berapa dia? 70. Umur udah berapa umur? Saya kapan bilangnya 70? Hah? 70. Bukan nanyain RT nih, mah. Gua nanyain umur tinggal di RT 7. Ya, mau. Tahun budek nanya yang budek. Umurnya 70. Orang hampir rada-rada budek nih. Emang sama dah. Hah? Sama budeknya sama, Pak RT. Umurnya 7. Nih, liatin. Jadi kayak anak TK ngajarin dia. Tuh, Tinggal di RT berapa waktu di kampung? 70 belum habis. Hah? Di kampung tinggal di RT berapa? Siapa? Kita janda, nggak punya laki. Ayo aja. Umurnya 70 kayaknya. Adi. Ini udah lain jalurnya. Malu kemana, Mang? Mak, ada? Begini, Mat, ya. Ini berdasarkan pelaturan, ya. Iya. Setiap warga, mau itu keluarga, mau tetangga, apabila nginep sudah lewat dari 1 hari, harus laporan. Apabila terjadi apa-apa, nggak laporan, jangan nyalain petugas. Ini lu berarti udah ngelanggar pelaturan lu nih. Lu kan masih normal, termasuk malu. Ini gua kasih tahu. Ah. Ini sebagaimana tamu, ya enggak? 1 kali 24 jam harus lapor. Buset, kan gua lagi ngomong begitu. Saya lagi bilangin si Mamat begitu. Lu kasih tahu Mamat. Udah dari tadi. Ya, ntar saya bilangin deh sama emak deh. Nih, kita ngerinya Ya. bukan Mamat ya. Hah? Ya siapa tahu yang namanya umur. Dia meninggal. Identitasnya gua nggak tahu. Lu jangan nyalain petugas. Soalnya ini orang udah tua nih. Nih ya enggak. Gua takutin nanti kalau dia ini soal umur nih. Ya. Kalau dia mati di sini umpamanya nanti kan gua bisa bertanggung jawab kalau dia laporan. Ini kali. Contohnya tetangga kita. Nah, nih contohnya nih warga gua. Nih tetangga Mali. Ya, gila. Tunjuk gua belum sampai ke sini. Iya kali. Duh. Oh, gua kepret lu. Sebelah aja gua nggak tahu. Ngomongnya kayak film ulangan mulu. Tuh, Mali ngasih tahu. Makanya bilangnya sama malu ya. Besok-besok apabila ada saudara kemari laporan, Mak. Kita kewajiban laporan sama Pak RT. Lu anggap apa Pak RT nih? Iya, dah, nanti saya bilangin deh sama saya. Emangnya nenek-nenek udah jompo, kamu mau kabur kemana sih? Nah, itu. Enggak. Itu boleh. Berarti ide dia bagus juga. Kabur. Kabur. Nih, kabur. Tuh, kabur. Wang, wang, wang. Saya kabur boleh. Nah, Ibu, jangan banyak di luar. Lagi kurang sehat nih. Payah kakinya. Nih. Kaki, payah. Nggak bisa jalan. Iya, payah namanya. Payah namanya. Punya penyakit apa sih? Oh, belum ke rumah sakit. Waduh, lemas. Lemas, lemas. Jadi cuma penyakit kaki doang? Nih. Ini. Ini. Mengapa? Nih. Bangun, bangun, minta bangun. Orang nunjukin minta bangun. Ini namanya penyakit rematik. Ramatik, ramatik. Ya. Tahu gimana? Jadi ya penyakitnya rematik Pak RT ini.